Ian Meghalaya Police Battalion-ni video tarigipani gittamgipa video ne, part 3. Ia gittamgipa part. Mija ia number 45-node ka·ataha mo. Ia number 45-ko ka·ata. Banoba banobarang mistake ong·aha, jekai a·bachenggipa video-o President-ni biapo Prime Minister dake maba niksetaha. Uko miksonge mistake ka·ding ong·jachim diba, mabeke question-ko name nijane sel niksetahakon. Aro mija second part-oban an·tangan dokni mina answer aganeba 18-ko saldablik man·aha, iade miksonge dakade ong·jachim. Jeba ong·china, da·o ia gittamgipa part-ko a·bachengaskana. Da·ode ia gittamgipa part-de English part-kon number 46-koni a·bachenggen. Da·ode iade grammar ong·gen. Johnny is blank friend. Da·ode inoniko gapatna nanggen minggniko. Johnny is me friend ineba aganjawa, iade ong·jawa. Nikmina mine friend ineba aganjawa. Aro him friend ineba aganjawa, iade my ong·gen ne. Johnny is my friend means-de Johnny-ara angni ripeng. My means-de angni. Iano my. Ia my inggipa ong·gen answer-de. Iakonba? Yeah. Da·ode number 47. John and I blank good friends. Da·ode ino are donga, am donga, will donga, was donga. Da·ode ino nikna gita man·enga Johnny aro I mo. Sakgni donga ino. Pangnan Johnny and jeba ong·china, iade sakgni ong·engani gimin am-ko jakkalna man·jawa. I inani gimin ino am ine chanchinaba donga. Ia am ong·jawa. Maina Johnny ming an·tangko man·gape aganani gimin iade sakgni dongani gimin iade plural ka·kengani gimin iade are ong·gen ne. Johnny and I are good friends means-de Johnny aro anga namgipa ripeng ong·a. Johnny ming bimingara namgipa ripeng ong·a, jekon aganade. Iano are. Ma·sigenkonba? Ma·sia. Da·ode aro number 48. India is dash country. Da·ode India-ara mai, me country ineba aganjawa mo. Mine country ineba aganjawa. Our country, ours country. Da·ode is inggipa donga, ino ours i·bajawa, s i·bajawa. Nigimin India-ara an·chingni a·song ine aganade, our country ine agangipa mo. Nigimin ia. India is our country means-de India-ara an·chingni a·song. Me ingipade ong·srangjawa da·nang mo. Aro mine ingipaba ong·srangjawa. My gipa ong·a ong·ode ong·genchim indiba inuro my gipade dongskajaba. Nigimin our gipara India is our country. Da·ode number 49. That book is dash. Da·ode interesting, interested, interestingly, interest. Da·ode badiako agangen. The book is. Ia object-ni ja·mano is-koba i·bengaba mo. Nigimin ino interested ingipako on·na man·gen ine saba chanchinaba donga. Indiba indikede ong·jawa. Nigimin interesting ingipa ong·gen. The book is interesting. Ia ki·tap bilongen interest ong·gipa ki·tap ong·a. Means-de namgipa poraitogipa ki·tap. Means-de bai. Ia interesting. Ia interestingly inggipa dongjawa, interest ong·jawa, interested ong·jawa. Iade ong·jawa, ia minggittamde ong·jawa. Answer-de ia number A. Da·ode, smoking is dash for health. Da·ode, wrong for health ma, bad for health ma, good for health ma, better for health ma. Indinan ia good-de ong·jawa mo. Ikode ma·siaenga. Sada biri ringanide namja an·chingni health-na. Aro better-de good-ni maiba mo. Comparative degree. Iaba ong·jawa. Wrong ong·naba dongachim on·titi, indiba iano ong·batsranggipara means-de ino suitable ong·batsranggipara bad. Ba mo, smoking is bad for health. Ia ong·gen. Iaba ong·jawa. Means-de sada ringanira an·chingni be·enna namja. Bad means-de namja ro. Da·ode aro. Da·ode number 51. Iano naibaskana. Da·ode my brother is than me. Da·ode tall ma, tallest ma, taller ma, tall ma. Bade ong·gen. Da·ode than gipa donga ong·ode mo. Iade comparison-ko mesokenga aro sakgnini gisepo tosusaggrikaniko. Da·ode my brother is tall ine aganade ong·jawa. My brother is tall than me inode iade grammatically ong·jawa, doke iade ong·jawa. Da·ode tallest ine aganode sangro batsranga ine aganode sakgittam ong·na nanggen komibioba. Hai, da·ode sakgni sa·an my brother aro angming. My brother is taller than me. Than gipa dongode ia second maiba ong·gen, verb ong·gen. Ma·sigenba? Ma·sia. Than gipa dongode ia ER donggipa pangnan ong·gen. Taller, greater dakgiparang, smaller giparang. My brother is taller than me. Da·ode number 52. It has been raining dash morning. Da·ode been gipani ja·mano verb-o ing gipa i·bang ong·ode, jekai has been eating, has been doing gipa dongode, pangnan ia since gipa i·bagen ro ia. Since. Iko gisik ra·bo. Nigimin answer-de since. It has been raining since morning means-de pringonin mikka waengjok ro. Da·onaba dontongkujangipa gita dake. It has been raining since morning. S-I-N-C-E, since. To de ong·jawa, at ong·jawa, up ong·jawa. Unigimin since gimin ong·gen. Da·ode number 53. He is the blank of the three brothers. Da·ode ino sakgittam da·si, sakgnini kosako, sakgni ong·ode mo, than-gipako jakkalachimba. Indiba inode sakgittam dongoba. He is of the three brothers. Sakgittam adatangrangoni elder ma, eldest ma, old ma, elderly ma. Ino superlative degree-ko jakkalna nanggen, sakgittam ong·ode. Sakgni ong·a ong·ode, than-gipa ong·ode elder ong·genchim ia. Indiba ino maiba sakgittam donganigimin eldest. Aro iano nikna man·enga than-gipa dongoba mo. Ia than-gipade pangnan superlative degree-ni kosako, comparison-o ia last degree baksa ibarang aro ia than-gipade, unigimin ia answer de eldest niba. He is the eldest of the three brothers means de adatang sakgittamoni bian changrobatgipa. Jekon aganode eldest. Sorry, changrobatgipa ong·ja. Means de dal·batgipa, bilsibatgipa. Da·ode number 54-o beskeno. Number 54. Cherrapunji dash many tourists. Da·ode attract, attractive, attracts, attracting. Da·ode pangnan third person baksade verb-o S i·chaporo ia. S i·chapa jekai he go ine aganjaba, he goes ine aganaba mo. He plays ine agana. He play ine aganja. Da·ode iara Cherrapunjiara ong·aha biap damsa. Da·ode iara ong·aha third person ga·akaba mo. Unigimin pangnan verb-ode S i·chapgen, unigimin Cherrapunji attracts many tourists, ia attracts ong·gen. Number C. Da·ode number 55. The word Meghalaya means, da·ode Meghalaya-ni ortora maina? Abode of the clouds ma, land of tribals ma, land of the Himalayas ma, rainiest state ma. Da·ode Meghalaya-ra iara Sanskrit ku·sikoniko pe·gimin ong·a aro Meghalaya-ni ortode aramrangni dongram ba aramrangni, Meghalaya-ra aram bang·a nachokona mo. Unigimin Meghalaya-ni ortode Megh, M-E-G-H-ra ong·aha iara cloud-ko mingana ro. Cloud means de aram bai. Aro alaya means de dongram ro. Jekon agade aramni nok ba aramni dongram means de abode of the cloud means de aramrangni dongram. Ia answer ong·gen ro. Meghalaya-ni ortode aramrangni dongram means de abode of the clouds ro. Ianode land of the tribals indake dongjawa. Tribal-rangni a·dok indake de mo. Land of the Himalayas, an·chingde Himalaya dongan dongchengja mo. Rainiest state. Ong·ade ong·a, rainiest state ong·ade ong·a, a·gilsakgimikko mane Cherrapunji mikka wabatsranggipa, indiba Cherrapunjide state ong·jaba. Maiba Meghalaya ong·jaba, state-ni bimung ong·jaba iade, maibade. Ia the word Meghalaya means, ia rainiest state-nani orto ong·jaba Meghalaya-ni ortode, unigimin ia abode of clouds ong·gen. Aramrangni dongram ro jekon aganade. Meghalaya-ni ortode. Da·ode number 56. Choose the odd one out. Da·oba apsan daken mijao second part-rango ka·bagipa gita daken meligijagipako inoba salsitna on·enga bai. Iarang baksa. Da·ode ino constable dakenga. Constable ba police ba mo. Aro inspector ba police ba. Aro sub inspector ba police ba. Indiba driver police ma? Ong·ja. Driver de police ong·na man·jaba. Haida driver police ong·naba donga, indiba truck-rangko salgipade driver ong·jaoba. Oh, sorry, maiba ong·jaoba, police ong·jaoba. Taxi-rangko salgipade police ong·jaoba. Unigimin iano meligijagiparang badekenga, driver ga·akengaba mo. Mainigimin, ianora choose the odd one out ine aganjokona ino meligijagipako ino ia ge·brioni meligijagipako salsitbo ine aganjokona, choose ka·bo ine aganjokona, unigimin iano driver. Ia constable ba police, sub inspector ba police, aro ia inspector ba police ba. Ino meligijagipara driver ga·akenga ro, unigimin answer de ia driver ong·gen. Da·ode number 57. A person who cannot hear. Na·chil knagijagipa mandekora mai mingana, dumb minganama, deaf minganama, blind minganama, lame minganama. Da·ode dumb ine aganode, dumb ine aganode, de ku·ma, bai. Deaf ine aganode, de nagok. Blind ine aganode kana, lame ine aganode ja·kora. Da·ode a person who cannot hear ine aganode, na·chil knagijagipa mandeko mai mingana. Ia nagok, deaf, ian ong·gen. Ia mo? Ia. Plural of woman is, da·ode ia woman ine aganode me·chikmako miksongenga mo. Iani plural-ara me·chikmarang ine aganode bako miksongena, womens ong·genma, ia ong·genma, ia ong·genma, ia ong·genmana. Iano S donganigimin ia ong·gen ine chanchina bang·a, jekai cat-ni plural de cats ba mo. Cats. Unigimin mitamrang chanchina bang·a, ino S donganigimin ia ong·gen ine, indiba ia de ong·jawane. Ia ong·jawa. Dakemina ia WIMEN, iaba ong·jawa. Iade English kattan dongja, iaba ong·jawa. Indiba mai ong·gen? Ia ong·gen. Women. Iako woman ine gam·ata, iako women ine gam·ata ro. Iano A-ni palo i·ba skang E i·baengaba mo. Iano plural ong·ode pangnan A-ni palo E i·bagen ro, indiba WO de absent ong·e dongagen. Unigimin answer de ia, number D. Da·ode number 59-na i·baskaino. Da·ode, the plural of tooth is, da·ode wagam, tooth means de wagam, ini plural-ara wagamrang ine aganode wagam ge·sana batako plural ine aganode bang·gipa mo sana batgipa. Da·ode wagamrang ine aganode bakon teeth ma, tooth ma, ia ma, ia ma, iarangde ong·jawa mo, iaba ong·jawa. Iako S dongani gimin ong·gen ine mitam chanchinaba donga, indiba ong·jane ia ong·ja. Unigimin plural de mai ong·gen ia teeth. Wagamrang ine aganode, two teeth ine agangen mo, three teeth ine agangen, four teeth ine agangen, tooth ine aganja ro. Ia tooth-ni past tense ia teeth. Uiakon ba? Iya. Da·ode 60. Past tense of write. Da·ode write, write-ni ortode sea. Seaha ine aganode past tense, ia write-ni past tense mai ong·gen, write de ong·piljawa mo. Ia de ong·jawa, dinen ma·sia. Ia wrote ong·ama ong·jawa, ia written ine aganode de third form-sa ga·akenok mo. Write, wrote, written ine aganjokona. Ia de ong·jawa, past tense. Ia de past participle ong·angenok. Iaba ong·jawa, writed ine de aganja mo. Write, wrote, written inesa agana. Second form de, past tense de, ia wrote. Jekai, I wrote a letter, anga chiti kingsako seaha bai. Unigimin ia ong·gen. Ia de, number 61. The past tense of beat. Beat means de doka bai. Doka ba maiba daka. Da·ode beat-ni past tense apsanan ong·pilaine, iko gisik ra·bo. Ia beated ine chanchinaba donga, ia beated ingipa de English word-on dongjani gimin ia de ong·jawa. Chanchinaba donga mo. Jekai walk. Ja·achi re·a mo. Re·a, rorama. Iko past tense-ona seatode roramaha ine ong·ode ED on·dapgenba mo. Walk. Unigimin mitamrang chanchinaba donga, beat-ni past tense de beated ine chanchinaba donga, indiba ia ong·ja. Ong·jawa. Aro ia beat-ba ong·ja. Ia beaten de third form-sa. Unigimin answer de apsanan ong·pilagen beaten. Ian ong·pilagen. Beat, beat, beaten. Niro. Ia third form ong·ode ia beaten ong·genchim. Indiba past tense de ia second-gipa beat ong·pilagen. Beat, beat. Ong·aikon ba? Iya. The number 62. James dash the guitar. Da·ode, iano play donga, plays donga, player donga, playful donga. James-ara, James maiko daka iko miksonge mo. James play guitar ine agana. Play-ko no ong·genchim, indiba iara James-ara third person ong·ani gimin, third person-ode pangnan verb-o S i·bachapa ro ia. Bai. Plays inesa ong·genchim, unigimin ia ong·jawaha. Iano plays dongaba, S dongaba. Unigimin answer de ong·gen. Player ine ong·jawa, James player the guitar ine aganjawa, de grammatically ong·srangjawajok, unigimin iaba ong·jawa. Playful-ba iaba ong·jawa. James plays the guitar means de James-ara guitar doka, ba guitar kal·a, bai. Unigimin verb-o pangnan third person baksade ia verb-o S i·bachapa ro. Jekai da·o mesokahaba anga, plays ingipa example ong·e. Da·ode number 63 i·baskana. James is a blank. Guitar. Guitarer. Guitarist. Guitarist. Da·ode badiagipa ong·gen. James-ara guitar ma, James-ara maike guitar ong·na man·gen, mandede guitar ong·na man·jawa. Unigimin iade ong·jajok. Da·ode guitarer ine agana. Iano guitarer ingipade guitar dokgipani miksongachim indiba guitar dokgipakode guitarer ine aganjaba. Guitarist inesa aganaba mo. Aro ianode guitartist inesa agana, iade TIST unigimin iade ong·jaengjok. Unigimin guitar dokgipakode mai ine agana, guitarist inesa agana. Ia ong·gen answer de. James is a guitarist means de, James-ara guitar dokna changbegipa ba guitar dokgipa bai. Guitarist. Da·ode number 64-ona i·baskaino. Da·ode Jimmy fly the aeroplane. Da·ode ino dash-o gapana nanggen ia mingbrinika. Jimmy fly the aeroplane. Iade ong·jajok. Aeroplane-ko bilata means de, iade Jimmy de da·baro third person ong·tengaba mo. Third person de pangnan maiba verb-o S donga ine aganaba. Ian de fly de iade S dongja, unigimin iade ong·jajok. Grammatical mistake ong·genok, fly-ko gapatode ino. Flight. Iano, iade past tense, past tense unigimin ikoba ra·jawa, ino suitable maibade ino flies, ia donga bai. Jimmy flies the aeroplane means de Jimmy-ara aeroplane-ko bilata. Ba bilata bai. Ni flying, flying ong·ode continuous ong·genok, unigimin iko ra·na man·jawa. Unigimin iano number B answer ong·gen. Da·ode number 65. John, da·ode ian nikenga, John dash to church every Sunday. Dade ino gapna nanggen go, goes, gone, got. Pai. Dade John go to church every Sunday inode daba Johnba ino third person ong·taiaba. Dade ino go inode S dongjaenga pai. Uni gimin iade ong·na gita man·jawa. Verb-o pangnan S donggen. Gone inode ade iade third form ong·engaha pai. Iade ong·jawa. Iade every Sunday ni jokona iade ong·na gita man·jawa gone de. Maina iade maiba ong·genro indefinite tense ong·enga. Uni gimin ianode mai ong·gen, goes to. Iade ong·jawa. John goes to church every Sunday means de John-ara Robibar salantin, Robibar changantin giljachi re·angana. Uni gimin ia answer de goes to church inesa ong·gen. Uiarikaima? Uirika. Dade number 66. Parents include, dade father and mother, father and grandfather, mother and grandmother, father, mother and maternal uncle. Dade parents-ni ortora maina? Parents-ara sako sako man·chape mingana? Ma·gipa pagipako, maiba, ma·gipaming pagipako minganama? Pagipaming atchutangko minganama? Ma·gipaming ambitangko minganama? Pagipa ma·gipa aro mamatang, ma·chini mamatang. Iko minganama? Parents ine aganode ma·gipa pagipakosa miksongoba mo. Uni gimin ma·gipaming pagipakosa parents ine agana. Uni gimin answer de yang ino. Parents ine aganan ambitang atchutangrangde man·gopjaba. Mamatangrangde man·sokjaba mo. Parents ine aganode ma·gipaming pagipasa. Uni gimin answer de ia number A, father and mother. Dade number 67. Jadi 67-ara ong·aha, choose the odd one out ong·taihaiba. Daba iano meligijagipako select ka·taina nanggenok, inoniko choose ka·na nangtaigenok. Dade paper, table, chair, sofa. Dade ino table, sofa, chair iarangni gimikan asongchakaniba. Iaba asongchakani, iaba asongchakani, iaba asongchakani. Indiba paper de asongchakani bostu ong·jaba mo. Uni gimin iano meligijagipara badia ka·kenga, paper ong·eba mo, answer ong·gen. Paper-oba asongchakna man·de man·aia, ine indiba paper-kode asongchaknade tarijaba. Iara mongsongbate chair-ara asongchakna man·sa tarigipa, table-ban dike asongchake cha·chakna tarigipa, sofa-ban asongchakani, indiba paper dero dingtang bostusa ong·aha bai. Uni gimin ino meligijagipade paper ong·enga, answer de ia paper ong·gen. Dade number 68. Number 68, dade LBW is a term used in, ine, football, cricket, volleyball, golf. Dade LBW ingipakora mai kal·anio knaronga? Football kal·a basakoba LBW ingipako knama? Knajaba mo. Cricket-o knama? Cricket-o knaba mo. Ball goato ja·ao nangode stump tik tak ua wicket-na skang maibate ua gol songgipa ge·gittamko nangna skang ja·ao nange ong·ode bat-o touch ka·gija ja·ao nangode LBW ine aganaba mo. Ini full form de leg before wicket ro. Means de ua golo nangna skang ja·achi block ka·kengaro, ko LBW ine agana, leg before wicket. Uni gimin ia LBW-kora mai kal·anio knaronga? Cricket kal·aniosa knaba mo. Football-oba knaja, volleyball-oba knaja, golf-oba knaja. Uni gimin answer de cricket. LBW is a term used in cricket. Cricket kal·aniosa ia LBW ingipa kattakora jakkalaiaro. Jekon aganade bai. Dade number 69. The captain of Indian cricket team is, ikode aba ma·sijawaha. Da·o ong·enggipade sawachimsa Indiani cricket team-ni maibara? Virat Kohli ma? Virat Kohli. Virat Kohli ma sawachim? Ikode na·song maibaniko sandeboha, Google-niko. Sachin Tendulkar ba haida ong·ahakon skango bai. Ia question-ko tarimitingo sawa ong·enggenchim captain ikode ma·sija. MS Dhoni ba ong·aha captain. Rahul Dravid ba captain ong·aha. Ia Bishan Singh Dhoni iarang captain ong·a ong·ja ikode angaba sure ong·ja. Sachin Tendulkar, MS Dhoni, Rahul Dravid iarangde ong·achim. Indiba ia question-ko tarimitingo sawa Indiani captain ikosa senade nanggenro. Jekai da·o ia bilsi exam semitingo Virat Kohli ong·a ong·ode ino Virat Kohlini biming donggenchim mo question-o. Indi Virat Kohlini sena nanggenchim indiba ino sawa ong·enggenchim ia question-ko tarimitingo ikode angaba ma·sija. Dade number 70-o nibeskana. If the length of a rectangle is 5 centimeter and breadth, ai, ichiba mathematics dongtaike. Ka·machiba? Ka·taigen mai kare joljol? Ka·taiba joljol. Ka·taina mo? If number 70-koba ka·atsrangna. Tang agre video ro·angaha ong·ode iko donaina mitamko mo. If the length of a rectangle is 5 centimeter and breadth is 3 centimeter, what is its area in square centimeter? Da·ode unia. Da·ode rectangle-kode mijaba skia part 1-o. Rectangle means de ian dakgipako geometrical closed figure mo. Ia indake side ge·bri dakgipa. Angle ge·brian 90, 90, 90. Ia indakgipako mai ine aganachim, rectangle ine agana mo. Da·ode area ine aganode, rectangle-ni area de length into breadth ong·a aro ino. Length into breadth. Da·ode uni length-ara maichim, bongaba mo. Aro breadth-ara maichim, gittamba mo. Gittam. Da·ode bonga chang gittamara baita? 15. Area of rectangle equals to length into breadth. Iani area de pangnan length into breadth ong·a. Da·ode length-ara ino on·soaha bongaba mo. Bonga aro breadth-ara on·soaha gittam. Bonga chang gittam means de baita, 15-ba mo. Da·ode bonganiba iano cm donga, inoba cm donga. cm, cm de cm square-ba mo. Ong·genba? Iakon square centimeter ineba agana ba centimeter square ineba agana aro unigimin answer de 15 ong·gen ro. Da·ode 15 dongama dongja ino, dongaba ia? Ia donga. Unigimin answer de ia ong·gen ro ia 15. Da·ode number 71. If the side of the square is 7 centimeter, what is its perimeter? Da·ode ino direct seatgenenga, maibako formula-ko, ino noksakoba on·tisa see mesokatgen. Da·ode iano maibani perimeter-ko sing·enga, square-ni mo. Da·ode square ge·sa dongana. Square ine aganode indake geometrical closed figure iaban, having four sides, apsan indake side ge·bri donggen. Da·ode square ine aganode side ge·brini roanina apsan ro. Ia side-ni roaniba apsan, ia side-ni roaniba apsan, ia side-ni roaniba apsan, ia side-ni roaniba apsan. Ia gimikan 90 degree ong·gen, angle ge·brian indake. Ma·sigenba? Da·ode iano aganenga side ge·bri, iano side-ara, square-ni side-ara 7 centimeter aro iaba 7 ong·gen, iaba 7 ong·gen, iaba 7 ong·gen, iaba 7 ong·gen, bai. Da·ode perimeter ine aganode maiko miksonga? Ia roaming apsan, ia roaming equals to ia, ia ro, ia side ge·brini roaniko chandimgopna nanggen ro, 7 plus 7 plus 7 plus 7 dake. Da·ode ia side ge·brini roaniko chandimata ong·ode baita ong·gen? 7 ming 7 14, 14 ming 7 de 21, 21 ming 7 de 28 ong·genba? 28 ong·a ong·jawa, 28 ong·gen ro. Iakon perimeter ine agana. Riking ro·a kakketko side ge·briko chandimgen ro gimikkon. Iano square-ni roanira, side-ni roanira 7-na jokona, 7 centimeter-na jokona mo. Da·ode side ge·briko chandimata ong·ode 7 ming 7 ming 7 ming 7 dakode 7 plus 7 plus 7 plus 7 dakode 28 ong·genba? 28 centimeter ong·genba. Unigimin iano answer de bade donga, 28 ro ia. Ma·sirikaima? Ma·sirika. Ino direct formula-ba donga ro. Ino seatsrangna mo. Da·ode perimeter of square equals to de, badachim 4 into side. Iano 4 into side. Ia formula-ba donga ro ia indakgipa. Da·ode 4 de 4 ong·e dongaigen, bai. Into side de ino batachim 7-ba mo. Da·ode 7 chang 4 bata? 28-ba. Ia 28 answer ong·gen indake. Ia direct formula donga. 4 into side. Ia de 4 ne. Perimeter of square equals to 4 into side. 4 de 4 ong·e donggen. Into side de iano question on·aha 7-ba mo. De 4 into 7 de 28, ia answer ong·gen indake. Da·sio ia agangipako u·irikja ong·ode ia formula-ko direct-ba seatna gita man·aigen bai. Da·ode 72 ong·a. A right angle measures bade ong·a. 80, 60, 90, 180. Da·ode angle baita ong·ode uko right angle ine aganachim. Je angle-ni measure-an mo 90 degree ong·a, unosa uko right angle ine agangenba. Right angle ine aganode 90 degree ong·telna nanggen, ong·telna nanggen mo. Ino right angle ong·na gitade 90 degree ong·na nanggen ro angle. Unosa. 80 degree ong·ode iko right angle ine aganjawa. 60-koba right angle ine aganjawa. Ia 180-ko right angle ine aganjawa. Iakode acute angle ine agangen. Iakoba acute angle ine agangen. Iakode straight angle inesa agangen. Unigimin iarangde ong·jawa. Pangnan right angle ong·na gitade 90 degree, unigimin iasa answer ong·gen. Da·ode 73. Right angle-nade 90-ni gisik ra·baro pangnan. Da·ode 73. If the diameter of a circle is 10 centimeter, what is its radius? Ine agana. Da·ode mijao anga aganahaba mo, diameter maiko minga, radius maiko minga ine mina. Da·ode anga ino mesokatsrangna. Da·ode ia circle-ni chanchibo. Da·ode ia circle-ni center-ni chanchibo. Da·ode ian dake center-oni arc-ona salade iko radius ine agana ro. Da·ode apsan daken iako dake joljol line salata ong·ode ia center-ko napake ian dake jolgimik ia paksachina salata ong·ode iko radius ine agana ro mo. Da·ode ia diameter de radius-ni double ong·genba. Double ong·a ong·jawa? Ong·genba mo. Da·ode ino ninga, if the diameter of the circle is 10 centimeter, what is its radius? Da·ode ia diameter-ni ro·anira 10 centimeter-na. Iani chu·gimik ro·anira. Indide radius-ara baita ong·genna? Ianoni inona baita ong·genna radius-ara? Da·ode radius-de ia diameter-ni adha ong·genba. Da·ode 10-ni adhara bate ong·gen, 5 ong·genba mo 5 centimeter. Unigimin iano answer-de bate ong·gen, ia 5 centimeter ong·gen. Dake. Uirikaima? Uirika. Da·ode, number 74. If the Tom is present X years, what will be his age after 5 years? Da·ode, da·aloni Tommy ingipani, ia Tommy-ni bilsiara X na. Baita bilsikode uija mo X na. Da·alo Tommy-ni bilsiara X na. Indide, what will be his age after 5 years? Indide bilsi 5-ni ja·mano Tommy-ni bilsiara baita ong·gen? Da·ode bini bilsi X jokona da·al. Bilsi 5-ni ja·manode 5-ko chandabataibo, unode ian bini bilsi ong·genok bilsi 5-ni ja·mano bai. Iano ia dongjawa. Bai, ia dongjawa, ia ong·jawa. X plus 5 banoba donggen, ia ong·jawa. Ia ong·gen answer-de. Uiakonba? Iya. Da·ode number 75. If 2x equals 16, what is the value of x? Da·ode iano on·chunge equation on·chunge mo. Da·ode 2x equals 16 ong·a ong·ode, iano on·sogimin x-ni value-ra baita ong·gen na. Da·ode ino nibo. 2-ko x-chi multiply ka·o 16 ong·enga nibo. 2x equals to 16 na. Da·ode 2-ko baitachi multiply ka·o 16 ong·gen? 2 chang 8 ong·ode 16 ong·eba. Ong·a ong·jawa, 16 ong·gen. X-ni biapo mai dongenga iano 8. Bai. Unigimin x-ara baita ong·gen? 8 ong·gen ia. Uiakonba mo? Iya, ba. Nike. Ia 8 ong·gen ro answer-de. Da·ode number 76-ona i·baskanaha. Da·ode, 3 meter equals to dash centimeter. Da·ode meter 3-ara baita centimeter ong·gen na. Iko nibo. Iko uina nanggen diba. 1 meter equals 100 centimeter iko uina nanggen diba bai. Meter 1-o 100 centimeter dongaro, jekon aganode. Indide meter 3-ora baita centimeter donggen? 300 donggenba. Bai. Direct uigen ko mo ia. Meter 1-o 100 centimeter donga jokona, unigimin meter 3 ong·ode baita ong·gnok? 300 donggenba. Bai. 300 centimeter ong·genba. Ma·siaba mo? Ma·sia. Unigimin ia answer ong·gen. Da·ode number 77 ong·genok. Maro ang ia ge bete 27 ong·pile ha. Dondaina habo iko 77-ni ja·mano ka·taina na 100-ona donga aro agrepile bakrogenba. Dondaina ha. Ia maibakode aro ia 77-oni ja·mano ka·taigenok na agre bakroenga minute 27 ong·pile ha, adha ghanta ong·pile ha. Unigimin iako part 4-o ka·taigenok na. Part ia da·o ka·gipade part 3, unigimin iade part 4-na sengsoa iko dondaina ha. Agre ro·ode taningrangba kam ka·angpilja nang·ni giparangniba mo. Inan dondaina ha dakode.